Lam thaij xwb, co co lam saib. Ua yus, tuaj pob tw nkaus xwb lauj. Tas ntuag tas pw ntuag tas huv li no. Cov phoom tej kuv. Rau kev kuj, rau kev kuj na. Tus daj no nrau rau kiag tus dub dab ib kub, kuv kiag ntag. Koj tsev kiag yog. Rau kev kub kwv nqa hlo ntag na. Tas kiag lauj. Thaiv, thaiv, thaiv pab mas. Khiav tsis tau li ne. Sab dhau zog tas lawm. Ub, zog tas lawm na. Tus no tus yeej kiag lawm. Tus no txua zog zog tus pem, tus pem no nrau tsis tshua txua zog ces zog tas lawm. Rau kev kuj sab xis lawm. Tau swb kiag lawm. Tus no los yeej los tshiab thiab, tus tod los yeej kaw ntev los ces tus no los tshiab thiab ces tau xoom xais na, nrau ntev heev thiab zog tas, nws ho sib zog thaum thawj dhau ces zog tas na, zog tas lawm.